Nggak perlu bingung kalau anak tidur ngorok, karena ada madu Flybi. Dulu tiap malam anak ngorok suaranya kenceng banget. Mana ngelihatnya kasihan banget, nafas anak kayak kesumbat dan sesak. Setelah tahu ternyata ngorok bisa disebabkan karena tenggorokannya yang infeksi dan penuh lendir. Langsung deh gercep kasih 2 sendok madu Flybi dicampur air hangat. Ajaibnya ngorok si kecil mereda loh. Ternyata madu Flybi ini memang diracik dengan herbal pilihan yang bisa bantu melegakan tenggorokan sehingga ngorok pun jadi mereda. Aman bun, karena Flybi sudah BPOM. Tunggu apa lagi, pesan Flybi sekarang yuk!